Shalom, selamat hari Minggu ma di ita saludna. Amanginang tapasonang ma rohata ta mulai ma par minggu ata. Tapuji ma tuata sian bukende nomor 5 rasa no pusada ayat sada rodi tolu. Mar hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbedia, na tumopal langit dohot tanoon. Amin. Endehok kamu ma di Jehovah ede nai baru, ay nunga di pabayan ibana aka halongangan. Nunga di paboto Jehovah hatuona, nunga di papatar ibana hati goranna diadopan ni akan naso tumandaho, nunga ditupahi tangan siamunna nasida nabadiai ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di banua gijang,
disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion, asa disegai aka ulon ni si bolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim na bediai, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleleng di tanoon, pai masat hami tuhangoluan nasora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret demaita. Tatangi homma pati ni debata di parmingguata sadarion, ima pati paupaton do lapatanna, pati paupaton. Ingot hamuma pabadion hari minggui, dina ono marima ulahamu nasa siulomu, alai anggowari papitoni, hari pariadeni Jahoba di Batam doi, dang jadi homang ula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lai-lai, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak ke na mengebati hutam, ai dina ono mari do di topa de bata, langit do tano do laut do nasa isina, dungi maradier do ibana diari papitoni, dibani to umbaen na di pasu-pasu de bata Jahoba hari paradian nai, jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo ikon dia biari ruata di bata, jala ikon holong ruata di ibana, asa unang tois ruata diajar nasian hata ni di bata, ikon badia do hata ni di bata di ruata, jala ikon ringgas ruata tumangion do mangguron ido saatna atong rak mangidogo kumaita sian Tuhan di bata, lau mangulon pati nai. Ali Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulan no humbarku patitmi. Amin. Maret demaita. Oh
topotima dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami na di banua gijang para siroha na sumurung midahami. Hu parhatutu jala hutopoti hami do dosa do panglusan nami na gudangi tatak mahami mariti asiniroham jala sesa madosa nami salutna ala ni pakokop ni anak haulongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni bata taringot tua sisa ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka panglusim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak moho tuau ai audo si paluaho. Hasangapom ma di bata digijang. Amin. Mare demaita. Tabigi ma korsian punguan korsek si parupuan.
Tatangi omma hatani debata turpu epistel di minggu kantate sedarion imana tarsurat di pangukapon bidu opat mamukasian ayat walu rodi ayat 10 sada adong diganuk parngolu na opati onom habung-habung nabe namarmata dona sida humaliang dohot di bagasan dang maradian na sida arian do borngin mandok nabadia do Tuhan debata si gonggom salukna naung adong kian si parngului nanengro Isi dilehon aka parmului hasangapon dohot hamuliaon teon tu ibana nahudul dihabang sai namangolu rodi saleleng-leleng. jalo ma manukap situa na 20 pati di joloni na hudul di habangsai di sobama parngolu si saleleng-leleng nai di peakom ma tupal na sida tu joloni habangsai uhut ma didok Ale Tuhan di batanami natama doho manjalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagogoon ay ditopa hodo saluhudna binorhon nilomo nirohambo umbahen menjadi akai jala tertopa. ido saat na martua doakan na tumangion hata ni debata jala na piopsa amin tabige ma punguan kur sian ina pari kamis nei kur gabungan seda
puji tuata mari dema ita. Taha tidak koma haporseotei songon na hina tidak koni dongata sa porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumopal langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesedai imana tinubon di Maria na gabi-gabia sianton di perbadia andorang sohagubuan ido tuata na tumaun na bernit di pamuan ni silatus na mate terpajal do ibana diau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluon na manai tu surgo lau dutu siamun ni di mata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana ay mamlaso tutanoon manguhumi ala na mangulu do namate au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia doho dia sesani dosa doho dia tai namandok mulak mangulu sogot daging ni halap nong mate doho dia ngoluan na sora suda amin.
Salam. Titing nama ragam di Minggu Kantante tanggal 15 Mei 2022. Nomor sada Guarni Mingguta Parmingguata Sadarion Ima Minggu Kantante Jalan Agabe Topik di Mingguta Sadarion Ima Marende Mahamu di Jahoba. Nomor dua Molo Adong Tapatupa Pelean di Parmingguan di Bagastabe ala situasi pandemik COVID-19 sia tapasahat matu sintua wektabe manang tak kirim tu rekening huria di nomor tertera. Nomor tolu ibadah pariatif. Tu minggu nanaingro tanggal 22 Mei 2022 di Patupa Huriatado ibadah pariatif berbahasa Indonesia masuk pukul 10.30 WIB alani Ria Mahita Mandohoti ibadahi Tarlu Mobima Iana Kota Parguru Malua Dohot Iana Konami Remaja Naposo Bulung di Huriataun. Nomor 4 sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Domu tu keputusan ni rapat preses dohot tim sentralisasi keuangan HKBP naung dipatupa di hari tanggal 8 dohot sia Maret 2022 na maringanan di Bogor manotopon asa dipatupama sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP di Tolu distrik HKBP Nasagi Gabe 5 wilayah. Jala HKBP distrik 10 Medan Aceh, HKBP distrik 12 Tanah Alas, HKBP distrik 20 Tolu Langkat, HKBP distrik 20 Sia Deli Serdang, HKBP distrik 30 Sada Medan Utara, masuk matu Horong wilayah 2. Hombar tusi di hari Senin 10 Mei 2022 di Sakapido Patupahon Ulaun sentralisasi sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP di auditorium Dohot Cevel Fakultas Kedokteran Universitas HKBP Nomensen Medan. Utusan 5 Hombar per Resort Borhaddo utusan Sian Huriata Ima Pandita Resort Pendeta Aldemak Simanjuntak STH MM Bendahara Huria Sintua J Simamura Esos Ketua Parhalado Parartaon Sintua Insinyur BP Panjaitan MBA Sekretaris Huria Sintua Donald Hutagaul MSOS Dohot utusan Sinode Distrik Sintua SF Hutapea AMD Laho Mandohoti Ulaoni. Nomor 5 Napinda Huria Boima Tajahabe. Nomor 6 Pandidian Nabadia Hombartu program ni Huriata. Hombartu program ni Huriata tapatupado Pandidion Nabadia tu iana kota ni Huriata di hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 tongon di hari parningotan hananaik ni Tuhan Yesus masuk pukul sia web alani akanatoras nanaing mambuan ianakona tardidi asa di jalo masurat pengantar sian sintua weknabe jala parguruan tu natoras nanaing mambuan tardidi ianakona di Patupa hari Senin tanggal 23 Mei 2022 pukul 15 WIB.
Nomor 7, Paria Tahun Kesehatian. Hombar tunong dilantik panitia tahun kesehatian. Ia nanaing di patupaon ni huriat tama. Sada pesta ulang tahun pa 63 hon HKBP Immanuel di hari Minggu tanggal 5 Juni 2022. Paduahon parheheon ama, patoluhon parheheon remaja dohot naposo bulung HKBP. Nomor 4, pesta gotilon. Jala tu minggu nanaing Roma sosialisasi sian panitia pesta. Rade jala lasma rohata mangulahoni. Nomor 8, seksi parupuan. Di hari Selasa tanggal 17 Mei 2022 di Patupado latihan kor punguan kor seksi parupuan. Masuk pukul 10 siang WIB. Maringanan di gedung sekolah minggu. Alani pinangido matu sude anggota ni punguan seksi parupuan Asaria Mandohoti latihani. Nomor sia, kunjungan kasih punguan Ina Parari Kamis. Di hari Kamis tanggal 10 siang Mei 2022, punguan Ina Parari Kamis patupahon kunjungan kasih laos patupahon ibadah PHD dohot latihan kor naniuluhon ni Bible Pro VF Boru Tampu Bolon. Di bagasan ni keluarga Nyonya Haloho Dina Boru Si Hombing. Masuk alamat Jalan Sai Berantas nomor 22/22 Wek Tolu. Alani pinangido matu sude anggota punguan kor Ina Parari Kamis Asaria Mandohoti Ulauni. Nomor 10 sada Tajahabema. Nomor 12 nambah jabui di partangyangan Wek dohot jadwal Ima di hari Rabu tanggal 10 lalu Wek 2022. Nama jabui partangyangan di huriaton Ima horong ni Wek tolu Wek 4A dohot Wek onom. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Alani Riamahita Parhalado dohot ruas Laho Mandohoti partangyangan ni jala jadwal nama jabui tu minggu nanaing ro boima taida songonang tarjadwal di stensil wartawan. 10 tolu sumbangan. Di Jalo Huriatodo sumbangan sian keluarga Tommy Nathanael Alatua Lubis dohot Inata Adriana Hotmida Boru Lumban Tobing sada set seruling dohot hasapi tu haperuan musik tradisional di Huriata. Mauliate matu keluarga naung mangalehon sumbangani ditambahi tu atama pasu-pasu tu sudi keluarga. Nomor 14 dohot 15 Tajahabema. Nomor 16 ulang tahun kelahiran dohot pernikahan Jemaat HKBP Immanuel. Parhalado HKBP Immanuel Pasahaton selamat ulang tahun. Pardonganan Saripeon dohot ulang tahun hatutubu tusude ruas dohot Parhalado Huridia HKBP Immanuel. Nama ulang tahun mulai siang tanggal 10 Mei 2022 sahat tu tanggal 22 Mei 2022. Gajang ni umur jala toktong di pasu-pasu Tuhan. Hatani debata tu nama ulang tahun Dienet sian 5 Musa 5 ayat 30. Marparange mahamu di bagasan saluhut dalam naung tino nahon ni Jehovah debata munai Tuhamu asa mangulu hamu
jala marhasonangan hamu, jala leleng hamu mangulu di tano sitianon munai. Amin. Nomor 10 pitu, Parhobas di Patangyangan Rabu, tanggal 10 Mei 2022. Naman jabui Partangyangan ima horong ni wek sada B, dohot wek sada C, masuk pukul 10 sia 30 WIB, inganan gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Parhobas Boima Tajahabe. Nomor 10 walu, 10 sia, 20, 20 sada, dohot 22, Boima Tajahabe. 20 tolu, ruas Namar Sahid dirawat di rumah sakit dohot di Tonga Bagas. Nomor sada, Sintua M Manurung STH, Wiksada B, pemulihan di rumah. Nomor 2, Sintua Dr. Andes B. Marpaung, Wiksada C, pemulihan di rumah. Nomor 3, Nyonya Sinaga Boru Simbolon, Wik 5, pemulihan di rumah. Nomor 4, Ko Priando Siringo-ringo, Wik 5, pemulihan di rumah. Nomor 5, Sintua MHP Pardede STA, Wik 2, pemulihan di rumah. Paduahon keuangan. Taida Bema di laporan keuangan AK pelian Partangyangan, pelian kategorial, pelian partupolan, pemasu-masuan, pelian syukuran, pelian bulanan, tok-tok ripe, pembangunan, perpuluhan, hamuliateon, dia kalaporan na so masuk dope di titing sadarion, tu hari minggu naneng Roma di titikon, moliate matu sude ruas, nong pasahaton pelian Partangyangan, pelian kategorial, pelian partupolan pemasu-masuan, pelian syukuran, pelian bulanan, tok-tok ripe, pembangunan, perpuluhan, hamuliateon dohot di partisipasi tuaka ulaun huriata. Lam ditambahi tuhatama, pasu-pasuna dihita saluhutna. Amin. Titing tambahan. Nomor sada, buah-buah Partangyangan Paropuan. Diadakan di gereja pada tanggal 20 Mei 2022, hari Jumat jam 10.00 sore. Paduahon, ralat keuangan nomor 4, pelean bulanan nomor 2, tok-tok ripe tu pembangunan, keluarga Dani Purba Boru Sihite, tertulis di wek opat yang seharusnya wek sada A. Songonima titing namasa dihita di Mingguta Sadarion Martangyang Mahita. Puji syukur kami panjatkan kepadamu ya Bapa Sorgawi, atas kasih dan berkat-Mu, atas perlindungan-Mu, atas kasih-Mu. Kami bersyukur kepadamu ya Bapa pada saat ini, di mana Engkau telah mengiringi kami. Dari hari-hari yang lalu hingga saat ini Tuhan, kami boleh berkumpul di gereja-Mu yang suci ini, memuji dan memuliakan nama-Mu. Kami boleh sehat, kami boleh bersuka cita, memuji dan memuliakan-Mu pada hari ini ya Bapa. Ini semua oleh karena kasih dan berkat-Mu, bukan karena kekuatan kami, tetapi karena kasih-Mu saja ya Bapa. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Tuhan Yesus. Engkau sungguh baik menyertai kami. Walaupun kami sering melakukan yang tidak sesuai dengan kehendak-Mu ya Bapa, tapi Engkau begitu baik mengasihi kami. Terima kasih Bapa. Terima kasih ya Tuhan Yesus atas kasih dan berkat-Mu itu. Demikian juga pada saat ini Tuhan, kami memohon kepadamu, Engkaulah mengiringi seluruh acara-acara kegiatan-kegiatan yang ada di gereja-Mu ini Tuhan. Juga keluarga kami lepas pribadi.
Tuhan, Engkau iringi semuanya program-program kerja kami ke depan Tuhan. Baik di rumah tangga kami masing-masing, baik di gerejamu ini Tuhan. Mulai dari kegiatan sekolah minggu, remaja, NHKBP, Ina Paragri Kamis, Paropuan, dewan-dewan semuanya Tuhan. Juga pelayanan-pelayanan di gerejamu ini ya Bapak. Juga seluruh kegiatan yang dilakukan di gerejamu ini. Baik itu melalui keuangan-keuangan kami Tuhan di gerejamu ini. Tuhanlah yang mengatur, Tuhanlah yang mengasihi. Sehingga keuangan gerejamu ini boleh berjalan dengan baik sekena hati Tuhan saja. Atur seluruhnya Tuhan, sehingga gerejamu ini boleh berjalan dengan baik. Tuhan, Engkau juga memberkati seluruh anak-anak kami, terutama anak kami yang sedang ujian pada saat ini Tuhan, baik dari tingkat SD, SMP, SLTA, juga perguruan tinggi ya Bapak. Tuhan, baik yang sudah melakukan ujian, juga yang sedang ujian Tuhan, semuanya kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Biarlah Tuhan memimpin, Tuhan melindungi, Tuhan mengasihi, sehingga anak-anak kami, pahopu-pahopu kami Tuhan, boleh berhasil dengan baik sesuai dengan kehendak-Mu. Jadikan anak-anak kami menjadi anak-anak yang berhasil ya Bapa, sehingga mereka boleh menjadi kebanggaan bagi kami dan kepujian bagi nama-Mu, berguna bagi nusa dan bangsa. Terima kasih Bapa, semuanya itu kami serahkan ke dalam tangan-Mu. Kiranya Bapa yang mengatur kehidupan kami semua, mengatur kehidupan anak-anak kami Tuhan, yang sekolah, biarlah dia tamat dengan nilai gemilang. Yang sudah tamat Tuhan, yang mencari pekerjaan, berikan mereka pekerjaan yang baik, yang sepantas, yang sesuai dengan skill mereka masing-masing. Yang sudah cukup umur Tuhan, berikan jodoh yang baik kepadanya, yang betul-betul Tuhan kirimkan buat mereka, sehingga kami orang tuanya, anak-anak kami berbahagia Tuhan, oleh karena berkat dan pengasihan-Mu. Yang sudah berkeluarga Tuhan, yang belum dapat momongan, Engkau tidak akan sia-siakan. Yang sudah Tuhan satukan, Tuhan pasti berkati. Kami yakin dan percaya ya Bapa, Tuhan akan memberikan keturunan buat anak-anak kami dan saudara-saudara kami. Yang sudah lanjut usia Tuhan, Engkau berkati, Engkau lindungi, sehingga orang tua kami yang sudah lanjut usia, Engkau berikan kesehatan, berikan kebahagiaan, berikan ketenangan hati kepadanya ya Bapa, sehingga orang tua kami yang sudah lanjut usia boleh sehat berbahagia di hari-hari tuanya. Terlebih-lebih saudara kami, pelayan-Mu Sintua Parhalado kami Tuhan, yang sedang sakit pemulihan di rumah, juga saudara kami yang tidak kami tahu pada saat ini Tuhan sedang dirawat, baik di rumah maupun di rumah sakit. Juga yang hadir pada hari ini di sini Tuhan, mungkin ada sakit penyakit yang sedang kami derita. Mari Bapa, jamah sakit penyakit kami itu, angkat ya Bapa, sehingga kami boleh sembuh sehat semua di dalam tangan Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih ya Tuhan Yesus. Juga saudara kami yang sedang berbahagia pada 1 minggu ke depan Tuhan, baik ulang tahun kelahiran juga ulang tahun perkawinan Tuhan. Berkati mereka, berkati saudara kami yang sedang berulang tahun, sehingga dengan bertambahnya usianya, mereka semakin bahagia, semakin dewasa, semakin memuji dan memuliakan nama-Mu. Terima kasih Bapa atas kasih dan berkat-Mu. Demikian juga Tuhan pada saat ini, hamba-Mu yang sedang membagikan firman-Mu pada hari ini, pendeta kami, pendeta Aldemak Simanjuntak. Tuhan, Engkau urapi dia dengan Roh Kudus-Mu, sehingga firman-Mu yang dibagi-bagikan buat kami semua
boleh berurat berakar di hati kami ya Bapa, sehingga firman-Mu itu menjadi pegangan dalam kehidupan kami. Kami boleh pulang dari gereja-Mu ini membawa berkat dan pengasihan-Mu, damai sejahtera-Mu beserta dengan kami semua, terutama pendeta kami dan keluarganya. Terima kasih Bapa, banyak yang harus kami minta kepadamu, tapi Engkau lebih tahu apa yang harus Kau berikan buat kami. Berikan yaitu ya Bapa, sehingga kami semuanya berbahagia di dalam pengasihan-Mu. Ampunkan segala dosa yang kami perbuat. Terima doa kami ini di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami datang kepadamu dan mengucap syukur dan terima kasih. Amin. Ta puji Tuatta maredemeda losta pasatma pilihan sada ado sadadi. Dameni di batana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi,
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhna, inanami amanami saluhna. Hatani debata di Minggu Kantate sadarion, imana tersurat di 2 Musa bidu 15, mamuka sian ayat 10 sia, tolhas tu ayat 20 sada, songonon ma hatani debata, hujaha di tonga-tonga ta. Ai bongot tu bagasan laut do hodani Firaun, dohot akka huretana rodi parsihudulna, jadi di pasuang Jahoba ma akka aik ni lauti mangalukku pinasida, alai anggo halak Israel mardalat di nama hiang donasida di tonga-tonga ni laut. Dungi di tiup si Miriam boru panurirang ibotone si Aaron odap sada di bagasan tanganna, jala ruar sudi akka boru-boru marudur-udur mangihut ton ibana masih tiup odap nabi. Jadi maredde tari parmasi Miriam tu nasida, maredde mahamu tu Jahoba, ai marmulia situtudo ibana, hoda dohot parsihudulna diusoppon tu bagasan laut. Edo sahat ni turpuki. Amanginang remaja naposo dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus, taringot tu na maredde, sasitongna nang danak na baru tubuh pe nunga diboto maredde nang peedena holan samat camido pe oa jala sian na sorang ibana sahat tu nanaing marsiajar makatai nunga say dipakke eddenai olodoi edde na patubegihon namale olodoi edde na patubegihon na setabi buang kotoran ibana dohot edde alana hacitan adong taralik di pamatangna manang na didoit rongit manang didoit porongis ima edde ni poso-posoi molo halak na porsea maredde totu asing do edena ima mamuji pasangapon di bata gudang dunian akka edena asing nabui edde honotta. Sebagai orang dewasa kita mengenal berbagai macam nyanyian sian genre ni musik nape boido marmacam-macam sian muatan ni edde ipe taringo tu edde lasni roha manang edde arsak boido marmacam-macam alai khusus sadarion naing ma takas taboto taringo tu namaredde dalan mamuji debata. Amanginang remaja na poso bulung dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sasitongna diturpuk tanong tajahanak king di 2 Musa 15 ayat 10 sia sahat tu ayat 20 sada di pataridahon tu hita taringot tu edde puji-pujian ayat 10 siai edde puji-pujian ni si Musa dopei dung pe di ayat 20 sada edde puji-pujian ni si Miriam buasa maredde nasida hati hai ala takas dibereng nasida pabahena ni dibata na paluahon nasida siap pudi nasida nung ngadilele tentara ni Raja Farao. Tentara Raja Firaun pada saat itu adalah tentara yang sudah terkenal sangat mematikan, apalagi tentara dengan kereta kudanya. Tadong benabui melarikan diri sian kejaran ni tentara Firaun pada saat itu. Jika tentara Firaun sudah bergerak ke lapangan, oleh dua do kemungkinan mati atau menyerah untuk ditangkap. Ala Israel pe hati hai oleh dua nama kemungkinan molo mamereng nasida tu budi. Mereka siap mati di tangan tentara-tentara yang sudah berpengalaman itu, atau mereka menyerah dibawa kembali ke Mesir. Sementara tujolo nasida nunga terhadang laut mati, laut teberau, laut merah,
Jaladang adong perlengkapan di nasida parau lahu menyeberangi lauti. Alanido dang adong nabui bainon nasida moloneng langian nasida do ekotong do siap-siap nasida dang sahat tu bariba ni lauti di bagasan nyawa na selamat manang na mangulu. Alai dina supanagaman nasida, dina adong mengadu nasida siap pudi musuh nasida, jala soppol dalat di jolo naing sidalanan nasida, Roma di bata marhite huasona nasun hinagugui, didok tu si Musa atukon tukot mi, gabi tarbola mah lauti mahiyang masidalanan nasida, jala mardalan ma bangso Israel siantonga-tonga ni laut Teberau, laut merah. Jala di budi nasida rodo musai mangadu akka tentara ni si Firaun dohot akka pasukan Hoda na siap manakop nasida sian pudi. Alai disuruh di batama musai si Musa lau mameakut tukok na tugijang ni lauti asa dihukumi ma tentara Farawi alai anggo bangso Israel nunga tol hasbe tubariba di bagasan roha na marulup-ulup. Onma amanginang dasor ni pamujion dohot edde ni halak Israel naniuluhon ni si Musa dohot naniuluhon ni si Miriam. Maredde mamuji de bata naung paluahon bangso Israel. Sian pudi di palua sian kejaran tentara Firaun, sian jolo di palua sian dalan namentok ima laut merah nasubui tarlangian nasida tarlausi nasida. Maredde mamuji de bata bangsoi ala di hilala nasida pangurupion ni de bata di tonga-tonga ni ngolu nasida. Oddo ikon si garis bawah hotta amanginang. Siapa yang bisa bernyanyi memuji Tuhan adalah mereka yang mampu menyadari dan merasakan bahwa Tuhan hadir dalam situasi sulit dan Tuhan mampu menolong kita di masa-masa sulit yang sedang kita hadapi. Molo mampu dohita amang inang makilalahoni, molo mampu dohita amang inang mamerengi di setiap saat perjalanan ningolutta, maka kitalah orang-orang yang mampu berkantate, menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan. Alai molo tabereng mundur tu belakang ni turpukon. Sebelum orang Israel melihat kuasa Tuhan yang menyelamatkan mereka dari kejaran tentara Firaun, nunga biahaton marungu-ungu jala gabe protes bangsa Israel tu si Musa aina swadong do tano na bidang di Misir bain tanoman nami ikon disommahami mate ngaro ni tentara Firaun siap pudi di jolo pesubuhi hami mamulus alani laut merah ale Musa na ikon disodo hami mate ninna nasida. Jala mol tabereng Musa di jolo ni turpukon na manginang. Setelah mereka bernyanyi memuji Tuhan, menyaksikan kebesaran Tuhan, molo tajaha Musa di jolo ni turpukon di sada Musa 10 di 2 Musa 15 ayat 22 1 ayat 27 nunga marungu-ungu Musa nasida ala swadong aek. Sebelum kita menerima pertolongan Tuhan, cenderung dohita madabu tu bagasan paddelian. Bahkan setelah pun kita menerima pertolongan Tuhan, sama seperti bangsa Israel setelah dilepaskan dari kejaran tentara Firaun, doho sian laut merahi, tong do nasida murah madabu tu bagasan parungut-unguton. Dan hidup kita juga sering seperti itu. Ujudang tabereng dope pangurupion ni debata na pasobomu na mau mate ale Tuhan. Dung lewat hita sian hamoloni, dung saita puji debata, jonok muse tujuluhan, adong muse hamaolon, puasa ma muse masa tuau sono Tuhan, dang marna sidung hamaolonon nita. Alanido, mula bangso Israel, diuji jala dilatih debata, di pardalanani. Pardalanan di parhorsihanima nagabe menguji dohot mengajari nasida. Pabua
patut do debatasi pujion, jala siet dehonon, diganup partikian, manang ahape diadopi bangsoi, patut do debatasi pujion, dohot si dehonon. Ima persiajaran tu bangsa Israel, nang pedi mula nai, at dorang so dibereng nasida do pe pabahenan ni debata, nung marungut-ungut nasida, dung dibereng nasida pe pabahenan ni debata, satokit do pe di salpuhon nasida, nung marungut-ungut nasida. Ini menjadi pelajaran juga tuhita akan naporsea. Asa molo pitur madili hita sebelum tabereng haguguon ni debata, olo madang sahat hita tu namar kantate. Olo gabe gok padilian ngulutta dang marnaro do peta hilala pangurupion ni debata, sudat mahita mangedehon haguguon ni Jahuba, pabahenan ni Jahuba. Jala sebaliknya pesongoni, marisuang maedetai, molo ngasanga tay dehon, puji-pujian di debata, mauliati di debata, di haluaun na pinatupana, di haguguon na nilehon na tuhita hape, ola cupang piga-piga lakkana itu julu, pitoromu se hamoloni gabi marungut-ungut hita. Tamang inang molo didok markantate, mangedehon, eddenai baru di Jahuba, sai sudema akan naporsiai unang madili asa tol hasibana mangedehon edde puji-pujian itu dia bata. Jala molodung dia dehon edde puji-pujian ini, mian ma edde puji-pujian ini totong di bagasan nguluna, asa molorope di jolo nang akahamaulon muse unang gabe mago edde. Tidak dana kiba amang inang gica-icaki do iba. Habis tangis, lalu tiba-tiba mekel. Habis mekel gugu-gugu, ala madabu, ala ni las ni roha, madabu may tangis mo si. Dungi dia caki may dok mo tiba. Mekel tangis so enna. Molo nga sanga hita mamuji di bata, dung tahilala, pabahinan ni di bata, di hita, naing maedde torus, edde pamujion di bata. Totong boy tol hasian bagasan ngulutta. Biasa na memang namarlas ni roha do boy marede. Alayo nang salah hita manginang si Paulus doho si Silas uju di penjara nasida. Marede do nasida. Marede mamuji de bata. Jala ala ni edde doho puji-pujian nasidai. Roma de bata paluahon nasida. Ro lalo bolun jala malua ma akka tangan nasida doho pak nasida sian akka pasungi jala pitu ni akka penjarai pe merbukaan ada kesempatan kepada Paulus dan Silas untuk keluar dari penjarai. Alai dang lari si Paulus do si Silas ujuro kepala penjara mamareso neng bunuh diri maibana yang lari betahanan non narohana alai diorai si Paulus unang bunuh diri ho isodo pehami. Amang inang dongan saha porsiaon nyan tutu tiki marlas ni roha do hita boy marede murah marede mamuji di bata alai di hagugutat pe molo marede hita mamuji di bata tari parma haguguon di bata merontokkan semua beban itu. Tari parma huaso ni di bata menghancurkan belenggu pikiran nong tardodoni jala lepas ma pikirata, lepas ma todita, gabi boy mamusehita, patar makilalahon sia dia do pangurupion ni di bata. Adong hiasa dapat dita huberang di sosial media marjamita mak praktekkon doa di dalam sumur. Hadon naing doa di dalam sumuro ni narwakku sanga. Halai patorang paditaima. Masuk may ibana tu bagas sa sumur, alira nga pala sumur na pala bagas be. Ipatorang ibana ma, sumur ini, tutoru ho, dangadong bedisi, haluaw, lam tenggelam doho. Bereng tu kanan, mentok. Bereng tu kiri, mentok. Mundur tu budi, mentok. Maju tu jolope, mentok. Doa di dalam sumur mengajarkan kita, dengan melihat ke ataslah, kita bisa melihat kekuatan Tuhan. Marhite na tabereng tu gijang,
disima adong pangurupion, adong haguguon, ditonga-tongani ngulutah ninna ibana. Tapi sipatan nama sa amanginang holam mentok kita tu kanan, mentok tu kiri, ngaselesai beta itu. Tidak ada lagi pertolongan. Dan adong be semangat tagairah ta. Apalagi ngamentok tu jolo, mentok tu budi, mentok sudah lupa hita. Ada satu ruang yang tersedia. Ke atas kita tidak pernah mentok. Tugijang dak kia tutup dalan pitu di hita lahu mangidu pangurupion. Jalasian gijang dak kia sukot tangan ni di bata lahu mangurupi hita lahu paluahun hita. Onma dasar ni ngulu ni halak Kristen markan tate marede memuji di bata di segala situasi disude akan masa las ni roha nang arsakpe. Amanginang dibuket de taipe dang sude edde taringot tulas ni roha di bagasan pangurupion ni di bata. Gudang dotong disi edde ni halak na porsia na tongom mangadupi holso alai marpos ni roha tu de bata. Ala ni ido dang say edde puji-pujian na berisi akka naung diurupi de bata nguluna. Alai tong do adong disi edde tongon di bagasan na marsak do pe ibana. Jala na makirim di pangurupion dot asini rohani di bata. Molo di kidung jemati adong dosa ada kidung jematnya muger edden yakka petani karo nang pegagal panen nasida adong do edden nasida di bae disi sayur kubis jatuh harga, sayur kubis jatuh harga. Mulutah bereng sudi syair ni edde memang digobar do disi itu nyanyian petani yang gagal panen atau itu nyanyian orang percaya yang mungkin tidak mengalami rezeki yang sedang bagus. Itu nyanyian orang percaya yang mungkin keadaannya sedang terpuruk. Alai na terpuruk ipe, na tongon menghadapi harugian ipe, na tongon menghadapi hamolon ipe, diajak untuk melihat ke atas. Diajak untuk bernyanyi, muliakanlah Tuhan. Molo tapuji tapasangap Tuhan inang pe di situasi naso menguntungkani. Akan rontoklah segala kekuatan, kekhawatiran, kekuatan dunia yang mencoba menghalang-halangi kita dari kasih Tuhan. Ido na markantate. Alani do manginang dongat saha porsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus tabereng ma ngamaredde si Musa, rodo Musa jongjong si Miriam, ditiup odapna. Jala dong jongjong si Miriam ditiup odapna, dihutona kaparopuanido. Muse si Miriami rak manasida mamukul odap naon jala rak maredde nasida dengan semarak memuji di bata. Keikut sertaan sude ibu-ibu akka parupuan namangihut tu si Miriami marudur-rudur nasida masih tiup odap nabi jala maredde nasida memuji di bata. Ahana neng dohonon na disi amangina. Bukan nyanyian satu orang, bukan nyanyian dua orang, tapi nyanyian secara bersama-sama di jemaat. Idus ada haguguon ni na porsia jala mabahen taripar edei sahat tuban wagijang. Apakah kurang indah lagu senandung para malak surga? Suruh-suruhan ni debatana di Banua Gijangi amangina. Sangat-sangat indah. Gemuruhnya memenuhi kemuliaan surgawi. Ale buasa dihirim di batamu sehita sadohok maredde. Buasa dipangido di bata huria nama ngului ikon maredde. Suara malaikat sudah jauh lebih menggelegar. Suara malaikat sudah jauh lebih indah. Alai suarata naung makilalahon asini rohani di bata. Tung dihasi holi di bata do mabegi edetai. Sude akan naung majalo dengan bahasa ni di bata mared di mahita di hasiholi di bata do mabigi suarat tai. Maluadong dison amanginang pecinta burung koleksi pidong na bagak eddenai siul nei betamba dolas ni rohani na memelihara pidongon
bolu di BG pidong nai maredde ganuk menogot. Bodoh tabayakon seorang bapak yang suka mengkoleksi burung-burung yang suaranya indah. Setiap pagi dia merasa dibangunkan oleh alunan-alunan lagu yang indah sianak kapidongi. Lamumah hita suarat taya manginang molo tapakkei di bagasan persitutuon memuji di bata mangedehon sude pangurupion ni di bata naung tajal di tonga-tonga ni ngulutta edde huria narap ta edde honi edde kor nani edde honi akaparkor macai tabo situtumai di bege hita salhuna alai tarlumobi di bege tuhatta ai ta edde hoddo sude pangurupion ni di bata ta edde hoddo nang aka asini rohani di bata naung tajaloi di tonga-tonga ni ngulutta totong mahita amanginang songon na diturpukon marudur-udur ma sude hita ruas ni huriaon mangedehon sangat dituhani tapataridahon ma lasdor hatta maredde sude secara bersama-sama molutung pedang bu hita maredde ala nasaryawan manang ala namar sahid pola disimanian dang maredde hita manang melopas marporo pehita nanggo palemang ubi-ubi pamangani ahadona di hasiholi ruas ni huria out sura dang boy be ibana rotu gereja salah satu na di hasiholi ibana mabege edde buku edde di eddehon secara bersama mabege edde ni akkakuri di eddehon akkaparkur jala dohot ibana mangeddehon edde nang pe suapala bagak suarana dang adong di gereja na manginang diorai masuk tu gereja molo fals suarana dakya di pituan bagi jemaat yang memiliki suara fals supaya putar kembali ke tempat dan tidak diperbolehkan masuk ke gereja dakya dang adong di aturan di gereja na fals suarana dilarang bernyanyi fals petaho suarata miring petaho nadanai dang pas nadanai pabongorhu petaho pasingilhu petaho mari marudur-udur hita sudi amanginang ala natai dehoni asini rohani de batado pabahenan ni de batado mari nyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan sude hita maredde memuji pasangapon de bata alai adong dotong naikon si hadupatta tantangan bagi orang Kristen untuk berkantate. Nah perjulo manginang tiki di Tangerang Hami di penempatan pertama songon perdita. Adong do sada daerah sada wik di jonokon ni Cisoka Guarna dang sudi tetangga-tetangga ni ruas tai menerima mulu adong kebaktian terlumubi ma mulu adong maredde. Kenapa orang Kristen ditolak keberadaannya di tonga-tonga ni lingkungan ni sebahagian halak naso Kristen? Salah satu ya karena nyanyiannya edde ni halak Kristen ni dang songon dongat tanya tetangga na hingar bingar edde di pertanyaan ini edde biasa do tapi out sura ala ni na hingar bingar hita maredde hati hai ditolak warga sekitar mungkin bodoh pepatoreo alayon holan suara do mangedehon buku edde itu pun tidak diperbolehkan alai ibu tohamu do manginang merdala do tetap pertanyaan ini merdalan maredde do naroto pertanyaan ini maredde alai songo di cara na maredde unang habegian edde tuluar ni jabu maredde satu suara saparopak suara hami maredde. Kalau ada larangan orang Kristen untuk bernyanyi mengeluarkan suara, sian akka penolakan na masa di lingkungan. Justru penolakan nasi songo ini membuat sukacita kita, semangat kita bernyanyi itu justru gabe lam dibakar. Gabe lam bersemangat kita yang memuji di bata. Semakin kami dilarang untuk bernyanyi, dan gabe ta'alo memang, dan gabe sengaja tatabrak
akka ora-ora nasidai tetap bernyanyi ali arong menamaredde ala saparopak suara doi mana sambil tu matangis. Jadi nyanyiannya itu semakin dekat kepada Tuhan. Justru na bahaya amang inang. Ketika seperti kita di Medan ini, adong kesempatan maredde memuji di Batah. Dan ada ruang terbuka seluas-luasnya. Maredde hamu di gereja, maredde hamu di pertanggiangan, maredde hamu di tongani bagas muna. Tapi niat untuk bernyanyi justru tidak ada. Di awal ni jamitakku nakeng hudokon, halak nama nada doh nama mereng akka pabahenan ni debatado na boy maredde. Alani molo bakol hita maredde memuji debata, molo dang adong benia di hita semangat memuji debata di bagasan edeta. Pertanyaan, apakah kita tidak mengakui lagi bahwa kuasa Tuhan masih bekerja dalam hidup kita? Apakah memang mata kita sudah tidak mampu lagi melihat pangurupion di debata, campur tangan di debata di tonga-tonga di ngolutta? Apakah hati kita sudah sedingin itu sehingga kita tidak mau lagi memuji Tuhan marhite edeta? Molo diorai hita maredde naking lemar sigorgor do tordita na yang memuji debata. Alai molo hita sadiri do nagabe dang adong be las nirohatta maredde memuji debata itu nagabe persoalan naum maul siadopan. Alani doa manginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sahat tutikyon mangula do debata mangurupi hita saluhuna. ICP hita song dia penggod disita aha penata adupi jonok do debata rapu kita. Alani takas mataida pangurupionna takas mataida asini rohana asa hita sadiri na tubuh di bagasan rohatam naeng mangedehon sangap digoar ni debata. Dapar pudi amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Si Miriam dohot bangsa Israel sudena sida maredde tu Jehovah jala mangedehon marmulia situtudo debata. Hamuliaon ni debata diloas tapataridahon tapataripar marhite pared diota. Sasitong na molo tapi kiri sian logikata aiso na halak na sangap na badia hitaw. Kita ini bukan orang kudus. Molo tadok pehita na badia na pinapulik ni debata, na dipilih ni debata khusus untuk memberitakan kasihnya. Alayang gosian akka pangalahota pikirata doh rohata tung macay daudu hita sian habadiaw. Alay pamangat tai rohat tai di luas debata patol hason habadiaw tugoarna. Di bagasan Kristus Yesus naung maparbadia hita gabe tukma pamangatta nagok dosai gabe tukma suaratta nasipata mamurai sipata mamurugi gabe tukma nang rohatta na sipata gok akka pikiran na hurang denggani di parbadiai tuhatta bahen hapataran ni hasangapon hamuliaon di Jehovah. Alani merasa berbahagia mahita sudi amanginang Kristus naung maparbadiai hita di luas pamangat taon laho maswarahon habadiau di guarna. Tasitongna tidak mungkin makhluk yang hina, makhluk yang berdosa bisa menyuarakan kemuliaan Tuhan. Debata nasun sangapi nasun badiai. Alai ima asini rohani debata supaya kita menghargai pemberian Tuhan melalui nyanyian, melalui pamangat tai, melalui rohat tai, melalui pikirat tai. Edet tai yang manginang tutu situtu tapi lehon mai bahen sangap di debata. Molo nunga tapi lehon edet tai bahen sangap di debata. Mertua mata hilala ai di parar do hitana galeon bahen hasangapon di guarna. Jadi molo opak naking parkur opak sa uli-uli kormunai amanginang unang pola terlalu bangga hita molo hidok jago do edet tai. Alai bangga mahita di parar doau
di parar dohi tanah sahurion, papatarhon sangap di guarni debata, marhite edetai, debata mana marsangap, martangiang mahita. Puji-pujian madiho ali debata, nungahubegi hami hatam di minggu kantate sadarion. Ujalo hami do pangurupionmu dohot asin di roham di ngulu nami. Alani ido mangojor rohanami markantate, mangedehon edenai baru tuadopanmu bahen pujian hamoleteon ni rohanami di sudi akadinggan di basami. Alai dada holan uju na huida hami pangurupionmu gabe marede hami. Nang uju nang huida hami dope, tongon huadopi hami dope akaparukiloni, disipe hami boido marede mamuji pasangapokko. Asa patartu hami hagugoonmu, mangurupi hami mangadopi akka hamaoloni. Songon si Paulus doho si Silas namaredde di bagasan hurungani, gabi malua nasida sian hurungani, di mahen hagogoonmu natari partu nasida, marhite-hite paredeon nasida. Atong ale Tuhan disudi ngulu nami, uju las rohanami nang uju marsak pehami, naing mahami markantate, maredde mangedehon sangap di guarmu, patar mahuasom dohot asin roham, manggohi pikiran nami dohot rohanami, gabe taruli hami di haluaon, hagugoon dohot pangurupionmu. I manasahat tuhami nasahuriaon, di bagasan keluarga nami be, di bagasan ulaon nami be, songoni nang di tonga-tonga ni huriam hakabipe Immanuelon. Mauliate ma sobba nami di huali Tuhan, pasu-pasu mahami sudi margugo marhahi pason, mangula ulaon nami sa minggu 7 luanon. Padawa kaparsahiton parmaraan songgot-songgot, songoni nang akaporang dohot akka haguturon sian nahumaliak kami. Di bagasan Yesus Kristus tangihon matangiang nami. Amin. Marede hita laos tapasaha ma peliatta.
tatangyakom mapiliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sai jalo may gabe uap na husus di jolon, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaum mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapare, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho, di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hom madamena tu todim.